Ladies and gentlemen, your attention, please. European Drive 3 we'll see. Akasiva ke into abantu abahamba inkonzo, abantu abamkhonzayo uThixo nabantu abazithandayo inkokheli zabo. Zithini na inkokheli yakho xa ithethayo? Kwaye uthetha kanjani xa ithethayo? Ngubani inkokheli yakho? You ready? It's set. Go. Oh, Mrs. J. Okay. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the living God. Moya kaJehova, moya ukuphila. Athi bathathe Jehova, bachukumise. Ya, moya ukuphila. Hamba phakathi kwabo. Uyarekhoda nje upha enkonzweni. Umfundisi ubani? Umama uJohi uRukhasandiwa. God bless you. Molweni. Molo nthetha nabani? Uthetha nomphulaphuli. Alright. Kamlinganisi inkokheli yakho manje xa ithetha noba iyayithetha okanye xa ishumayele. Oqala I have 3 pastors. Okay. It's fine. Lena uyithandile uba mawulinganise inkolo bajonga sizwe. Zawukwazi uyilinganisa le nkokheli. Uyakhuluma. Yambingelela abazalwane ngegama elihle likaJesu umseli wethu. Hallelujah. Praise the Lord. Athi fire kweqala. Athi nathi fire ngapha. Okay. Umfundisi ubani lo? Ayifuni ngimxele. Ayibo. Ndithela la ndaba athi fire ngapha, mina athi fire ngapha. Udubula macala God bless you. Holweni ekhaya. Hallelujah ngegama lenkosi. Hallelujah. Ndithetha nabani phi? Namhlanje makholi kwa-8. Okay. Lentiyo namhlanje nangomso ibayiyo. Okay. Xa uthetha nomuntu esimaphambili ube nesimamva. Okay. Awusukanga wamhlenje sibuke esipilini wasubize igama likaYesu yatshintsha ngomsuzwana. Umfundisi uphuthuka ke lowo. Ungazibuki nje. Hayi baba awulala uthile yazi bana ngomsuzo ezawuthi ukugqaka edolo. Amen. Your opinion.